Maatje! Tink oan myn teken, dan moat ik wol útlûke. Se binne hurd. Leuk hè? Ja, moai hè? I know a place where the sun's always shining with lovely flowers around everywhere. Come take my hand, I'll show you I got you. I know this place, it's deep down inside you. I know a place where people not fighting with smiley faces around everywhere. Come take my hand, I'll show you I got you. I know this place, it's deep down inside you. Liefde is samen knutselen. Maar as der no bijvoorbeeld in freon hast of sa, Ja. dan giest der it leafst tegearre mei knutselen. No, net samen mei myn freon. Oh. Nee, nee, dat doch ik it leafst op myn, op myn wurk. Mei alle werkers fan it avontoer. Ja, En dat is it moaiste. Ja. Ja. Oké. Liefde is samen wonen, of net Janneke? Ja, ja klopt. Hé, draai dy mar om. Dan kinne se dy ek fan de foarkant sjen. Ja. dat der al op. Ja. Ja. En, uh, en bist wolris ferlyfd? Nee. Oh, dat is net wier. Ja. Ja, is, is se wolris ferlyfd? Ja, echt wol? Ja, klein beetje. Ja, klein beetje. Ja, precies. En hoe hjit er? Sietse. Sietse. Wat heb jij op je rug staan? Weet je dat wel? Nee. Samen lachen. Ja. Dit zijn alle bewoners van Zorgboerderij Het Avontoer. Oké. Dêr doch ik mei. Dat is it belangrykste. Ja. Hè? En je bent Ja. al in in romantische stemming dus? Ja, tuurlijk. Wy hâlde fan de leafde. Wy tute wat ôf of net? Nee. Come take my hand, I need you, just follow me to Wonderland. It's deep down inside of you. Come take my hand, I need you, just follow me. Come take my hand, come take my hand. Kom er nog, hè? Even lachen. Goeiedag. Wy dogge altyd tegearre. We zijn weer door één keer gek van hier. Ja, Oké. want ik ben 70 jier. Dus. Noordbaar, je moet nodig lachen. Dit is. It stiet jo goed. Ja, no. Ik bin ek in kreas minske gewoan, hear. Ja. Dat wol ik wol leauwe. Ja. Kijk eens wie Wie daar daar nou nou komt. komt. Nou, dit is ús, dit is ús leafde, hè? Nou, Want meidwaan is ek leafde. Sa is it. Hè? Ja, dit is ús maatje. Maatje fan Emma. En dat is ek hiel belangryk. Dat is ek leafde. It is net allinnich de leafde dy't jim yn de holle ha, mar der is ek leafde dy't oars dat út komt. Foar de minsken. Hè? Sa is dat. Sa is dat. Ja. En Nou, dat, we leare wer hiel wat. Jim, hy nimt dizze wiisheid mar mei fan hjoed. Ja. Ik ha de dei oer, hè? Wêr gean we aanst hinne? Fakânsje. Ja, wêrfan? Doe Mar Wens. Ja, de stichting Doe Mar Wens, hè? En wêrom dogge wy dat? Omdat ik siik bin. Snapst dat no ek net? Kinst der wat oer fertelle? Ja, ik, ik ha trije kear meningitis hân en ik ha hiel faak nei it sikehûs west. Hoe sa siik? Ja. Ja, dy is hiel hurd. Dat is har fap. Hè? Dêr komt de gemo troch. Oh. Ja. En hoe, mar fielst dy op it momint wol in bytsje goed? Ja. Nee, it is wol praatsjes, hè? Sy hat in goedaardige tumor, hat se op de eachsenuw. Dat se mei ien each sjocht se hiel slecht. It sil ek noait wer goed wurde. En de sykte giet ek net wer oer. Sy hat dit en ja, dat hâldt se har leven lang. It sil altyd in soarchkindje bliuwe. Sy hat har karakter mei en dat is har gelok. Hè? Dat hat har der troch. Hallo. Echt trochsetten, zeg maar. Ja. Hallo. Ja, altyd in, krige se de chemo, dan gie se wer nei skoalle. Ten, ja, tenzij as se opname hie, dan bleaun se wer te sliepen. Mar uh, no, jonges, wie it, dan gie se fuort wer nei skoalle. Dan gie it ja, hartstikke goed fierder. Ja, wol warch soms, mar ja, dat heart der ek by. Hè? Ja. Ja. Ik ben een beetje benieuwd wat we gaan doen. Zullen we dat geheimpje zomaar gaan verklappen dan? Ja, goed plan? Oké, gaan we doen. Hey, gelyk. Wat? Ja? Ja. Wat? Weet je ook wat hier staat? Jullie gaan naar Slagharen. Een weekend in Slagharen bij het pretpark en het zwembad. Now we've got holes in our hearts. Yeah, we got holes in our lives. Well, we've got holes, we got holes, but we carry on. Well, we've got holes in our hearts. Yeah, we got holes in our lives. Well, we got Nou, goeie reis. Ja, Bedankt. bedankt, hè. Ruud maar even hier. Oh. Yeah, we got holes in our hearts. Yeah, we got holes in our lives. Well, we got holes, we got holes, but we carry on. Say we got holes in our hearts. We got holes in our lives. We got holes, we got holes, but we carry on. Say we got holes in our hearts. We got holes in our lives. We got holes, we got holes, but we carry on. Say we got holes in our hearts. Yeah, we got holes in our lives. Where we've got holes, we've got holes, but we carry on.